Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр кун, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Пурне те хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ ӑшӑ ҫурхи салам. Чӑваш наци телевиденинче вара «Ир пулсан» кӑларӑм. Вӗсене ертсе пыракансем Ксения Алексина тата Иван Архипов. Туссем, паян пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗ эрне кун. Паян вара эпир сирӗнпеле шӑл тухтӑрӗсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Апла ҫак пулӑмпа ҫыхӑнтарса паян кӑсӑклӑ та интереслӗ самантсемпе паллаштарар пуль хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсене. Паллах, акӑ тӗслӗхрен шӑл хӑйне хӑй юсанма е тӳрленме пултарайман этем организмӗн пӗртен-пӗр пайӗ. Ну, анчах та, чӑнах та ҫавӑн пекех енчен те пӳрнене е аллана кастарса ятӑмӑр пулсассӑн вӑл, паллах, тӳрленет. Анчах та шӑл катӑлса ӳкрӗ пулсан е кӑштах чирлерӗ пулсассӑн, вара ӑна тухтӑр патне каймасӑр сыватаймӑн. Вот ҫапларах. Тата иккӗмӗш хут аслӑ шӑл тухса ӳксен каялла та ӳсмест. Ҫапла ҫав. Пӗрремӗш алла диплом илнӗ хӗрарӑм шӑл тухтӑрӗ Америкӑри Люси Тейлор пулнӑ. Вӑл 1867 ҫулта алла диплом илнӗ. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, электричество пуканне те шӑл тухтӑрӗ шухӑшласа кӑларнӑ иккен. Ого. Египтянсем 5000 ҫул каялла шӑл пасти шухӑшласа кӑларнӑ. Сӑмах май каласан, шӑл тасатнӑ чухне ытлашши тӑрӑшма кирлӗ мар иккен. Активлӑ тасалӑх щеткӑпа усӑ курманнинчен ытларах шӑл эмальне сиен кӳрет. Ытла та хытӑ тасатни шалӑн тулашри сийӗсене тӗп тӑвать. Ҫакӑ вара шалти тата эмаль туйӑмӗсене вӑйлатать. Шӑла асӑрханса тасатни лайӑхрах. Тепӗр хут асӑрхаттарса хӑварӑр, Ксюша, ҫапла-ха. Шӑлсене таснӑ чух хытӑ пусма кирлӗ мар, туссем. Асӑрханарах. Ҫӳлти шӑлсене ҫӳлтен аялла тасмалла, аялти шӑлсене аялтан ҫӳлелле тасмалла. Ҫапла. Ытлашши щеткӑпа шӑлсене хытӑ хӑйрама кирлӗ мар. Унсӑрӑн чӑнах та шӑл эмалӗсем вӑйлӑ пӗтме пултараҫҫӗ. Чӑнах та. Мао Цзэдун Китай политики пирки эсир илтнӗ пулӗ-ха ӗнтӗ, туссем. Стоматологи историйӗнче вӑл уйрӑмах палӑрса юлнӑ. Политик нихӑҫан та шӑлтасман тет. Ун вырӑнне вӑл чей ҫулҫисене чӑмланӑ тата чей чейрен тунӑ шывпа ҫӑварне чӳхенӗ. Чӑнах та. Тигрсем нихӑҫан та шӑлтасман, пирӗн мӗн тума тасмалла-ха тесе каланӑ тет. Вот куратӑн, Иван. Ҫавӑн пекех кунта палӑртса хӑвармалла, шӑл щеткисене те Китайра шутласа тупнӑ. Вӗсене сысна, лаша, барсук шӑрчӗсенчен ӑсталанӑ. Хальхи нейлон щеткӑсене илес пулсан вӗсене 1938 ҫулта Хӗвеланӑҫ енче кӑларма тытӑннӑ. Ҫакӑн пекех палӑртса хӑвармалла. Шӑла халласа тӗнчипе пӗр Китай ҫӗршывӗнче анчах уяв ирттереҫҫӗ. Ку уява сентябрӗн 20-мӗшӗнче ирттереҫҫӗ. Ӑна шӑла юратмалли кун теҫҫӗ вӗсем. Тен, ман шутпа, Ваня, ку вӑл тӗрӗс те. Мӗншӗн тесессӗн шӑла, ман шутпа, ӑна пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Мӗншӗн тесессӗн шӑл ыратнине ай-яй-яй мӗнле чӑтма йывӑр. Тата вот ҫакӑн пек, ҫавӑнпа ахальтен каламаҫҫӗ пулин те шӑл тухтӑрӗсем ҫур ҫулта пӗрре больницӑна килсе шӑлсене тӗрӗслемелли пирки. Тӗрӗс. Ҫав вӑхӑтра шӑл пирки калас пулсан вӑл шӑл пирӗн кӗлеткери чи ҫирӗп пай вӑл. Пӗр енчен пӑхсан. Тепӗр енчен пӑхсан, шӑла мӗншӗн черченрех тасмалла тетпӗр? Мӗншӗн тесен вӑл катӑлса кайма пултарать. Ҫав вӑхӑтра питӗ хӑвӑрт пӗтет. Тӗрӗс. Тепӗр пулӑмпа паллаштарар. Паян ыратакан шӑла кӑларасси тухтӑрсемшӗн йывӑрлӑх мар. Чылай чухне вӑл шӑл нервисене пӗтерсе е пӗр-пӗр укол туса шӑнтсан ҫӑмӑллӑнах кӑларма пулать. Анчах та кун пек яланхи пекех пулман. Тӗслӗхрен, Япони тухтӑрӗсем шӑла шӑнтмасӑрах тӗрлӗ инструментпа кӑларма пултарнӑ. Но эпӗ, Ваня, кун пек ҫакӑн пек историсене илтетӗп те вара шутлатӑп. Юрать, эпӗ 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнатӑп. Юрать, халӗ пӗтӗмпех ҫак медицина та, технологи те вӑйлӑ аталанса пыни пурпӗрех ҫыншӑн вӑл лайӑхрах та, ҫӑмӑлрах та пек туйӑнать. Ҫак самантпа ҫыхӑнтарса тепре калама пултаратӑп. Сӑмах май, ҫӗнӗ технологисемпе Инди ҫӗршывӗнче те халӗ те хӑш-пӗр вырӑнсенче усӑ курмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен унта чухӑн пурӑнакан районсем те пур ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ. Ҫав вырӑнсенче урамри шӑл тухтӑрӗсем питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Чӑнах та ҫынсем, шӑл тухтӑрсем, шӑл тухтӑр пеккисем ӗнтӗ вӗсем. Урамрах сыватаҫҫӗ тет иккен. Апла пулсан ман ҫакӑн пек каламалла. Юрать эпӗ Индинче пурӑнмастӑп, юратнӑ Чӑваш Енре пурӑнатӑп. Но ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, паллах, ҫак шӑл ыратни, вӑл шӑл катӑлни тата ытти пулӑмсем вӗсем ман шутпа тахҫантанпах ҫынна канӑҫсӑрлантарнӑ. Пирӗн эрӑчченех ҫак ҫын мӗнле ҫӗр ҫинче утса ҫӳреме пуҫланӑранпах ҫак ыйту ман шутпа чылайӑшне хумхатнӑ. Акӑ нумай пулмасть Италинчи ҫӗр шӑтӑкӗнче 14 000 ҫул каялла кӑларнӑ шӑла тупса палӑртнӑ. Ку шӑл ҫинче экспериментсем ирттернӗ, ӑна хаклӑ чулпа юсама тӑрӑшни паллӑ. Вӑт ҫапларах. Апла пулсан 14 000 ҫул каяллах шӑла юсама тӑрӑшнӑ, ӑна сыватма вот вӗреннӗ. Апла пулсан вӑл мӗн ӗлӗкрен пыракан япала? Паллах, тепре шутласан, Ксюша, шӑлсем пулмасан апата мӗнле чӑмламалла-ха? Пӑтӑ ҫимелле. Мӗне вӑт ҫапларах юлташӑмӑрсем. Эпир вара сире пурне те паян хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм сунатпӑр тата паллах сирӗн шӑлсем нихӑҫан та ан ыратчӑр. Тухтӑр, шӑл тухтӑрӗсем патне ҫитсе килме нихӑҫан та ан хӑрӑр, вӗсем пирӗн пек ҫынсемех. Халӗ вара сирӗн кӑмӑла ҫӗклеме илемлӗ юрӑ итлетпӗр тархасшӑн. Пӑхатпӑр. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑй-картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тепӗр хутчен пурне те ӑшӑ салам, анчах пирӗн эфирта Александр Васильев тата Александр Арсентьев кун-ҫул юррипе пулчӗ. Чӑнах та, енчен те хӗвел ӑшӑрах пӑхсассӑн, тӑванпа тӑван, кӑмӑллӑ пурӑнсассӑн, чӑнах та, пурнӑҫ пирӗн питӗ аван та кӑмӑллӑ, савӑнӑҫлӑ пулӗ. Но Ан та кала, Ксюша, унччен каланччӗ. Пурнӑҫра, ӗнер калаҫнӑччӗ санпа пирки, пурнӑҫра чи йывӑрри тесе ирттермелли вӑл шӑл ыратни тата хӑлха ыратни тенччӗ. Чӑнах та, вот тӗрӗслӗхрен Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакан Федор Артамонов йывӑҫран тӗрлӗ хатӗрсем ӑсталама пуҫлани шӑл ыратнинчен пуҫланнӑ тесе палӑртать. Вӑл чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне сӑнлакан композицисем тӑвать. Паян вӗсем ялти вулавӑшра упранаҫҫӗ. Сӑмах май каласан, ҫак сюжета пӑхса илмелле пуль, Ваня? Паллах, пӑхар. Тархасшӑн. Старикки уйран уҫлать, карчӑкӗ ҫӑм арлать, юнашар сӑпкара мӑнукӗ ҫывӑрать. Кунтах качаки, чӑххи-чӗппи, улӑм витнӗ ҫурт, ҫатан карта. Вӗсене вара пӗтӗмпех йывӑҫран ӑсталанӑ. Ӗлӗкхи чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне сӑнлакан композицисене Чӑваш Сӑкӑтӗнче пурӑнакан Федор Артамонов ӑстаҫӑ ӑнсӑртран темиҫе ҫул каялла тума тытӑннӑ. Шӑл шурчӗ пӗр каҫхине. Ниҫта кайса кӗреймеп. Арӑм ҫумӗнчен вӑрттӑн систермесӗр тӑтӑм та таблетка шырап, таблетка ҫук. Ҫӑта ҫуттӑм та уткаласа ҫӳреп. Стена ҫинче брат тунӑ вӗтӗ пӑралука тата вӗтӗ касса тусан пек. И Нарспипе Сетнер сӑнарне ӳкернӗ. Унтан Нарспи ӗнтӗ шыв усманнӑ, а Сетнер вӑрттӑн, ашшӗ-амӑшӗнчен вӑрттӑн ҫӑл кутӗнче тӗл пулма пынӑ лашапа, ҫӑпатапа. Ҫапла ҫӑпата, авалхи ӗҫ хатӗрсем манӑҫа тухнине шута илсе Федор Артамонов ача чухне мӗн курнине алӑпа ӑсталанӑ ӗҫсем урлӑ кӑтартма шут тытнӑ. Пӗрер пукане ҫеҫ мар, хресчен пурнӑҫне ҫутатса паракан композицисем ӑсталать вӑл паян. Акӑ, тӗслӗхрен, хӗрарӑмсем тырӑ выраҫҫӗ, уйрах тӗпренчӗкӗсене кӑкӑр ҫитереҫҫӗ. Аслӑраххисем амӑшсене пулӑшаҫҫӗ. Тарпа пиҫнӗ ҫӑкӑр композицийӗ ҫӑкӑра сӗтел ҫине лартиччен нумай ӗҫлемеллине тӗплӗн сӑнласа кӑтартать. Хӑйӗн пурнӑҫӗ те ҫӑмӑл килмен Федор Артамоновӑн. Пӗчӗкренех тӑлӑха тӑрса юлнӑскерӗн аслисен ӗҫне те ачаранах кӳленмелле пулнӑ. Тыррине те вырнӑ, ҫӗрне те сухаланӑ. 61-мӗш ҫулхине пулмалла вӑл. Самый социальнинче тырӑ юлнӑ, самый тепӗр ял кӗтессинче. Хура сыппи таран пылчӑк, вӑйлӑ ҫумӑр ҫурӑр ун чухне. Тырӑ йӗпене юлчӗ. Вара анне пире пулӑшма илсе кайрӗ, аппана, мана. Аппа вара ҫавӑн чухне ҫурлапа аллине кастарса та илнӗччӗ. Вӑрҫӑ хирӗнчи лару-тӑрӑва илер. Медицина сестри аманнисене хиртен илсе тухать. Повар-салтак пӑтӑ пӗҫерет. Ӗлӗкхи ӗҫ хатӗрӗсене те Федор Артамонов йывӑҫран ӑсталать. Ҫемҫе пулнӑран ӑвӑспа ҫӑка ку ӗҫре усӑ курать. Хыҫҫӑн вара акрил сӑрӑпа илемлетет. Час-часах экспозицисене тӗрлӗ курава илсе ҫӳрет. Федор Александровичӑн йывӑҫ касса тӗрлӗ композици хатӗрлес ӑсталӑхӗ пирки чылайччен каласа кӑтартма пулать. Паян вӑл хресченпе пуян ҫуртне сӑнлакан композици тӑвас енӗпе тимлет. Пултаруллӑ ҫынсем вара Патӑрьел тӑрӑхӗнче чылайӑн. Паллашӑр, Лидия Чермасова. Ун ал ӗҫӗсен пӗр пайӗ те ялти вулавӑшра упранать. 75 ҫулхи кинемей мӗн пӗчӗкрен алӑран йӗппе ҫип вӗҫертмест. Ку манӑн чун киленӗҫӗ тет. Ҫыхнӑ тӗрленӗ япаласене ҫывӑх ҫыннисене парнелет. Кӑшне носки, кӑшне тӗрлӗрен япала ӗнтӗ. Ав минтер пичӗсем, покрывалсем, мӗн кирлӗ пурне те. 8 марта ҫуралнӑ кунсене илсе каяҫ. Мӗнле ак йывӑр шухӑшсем пулаҫҫӗ, ун пек, кун пек пулать-и, ӗҫпе Иванан. Урайне сармаллисем те, минтер пичӗсем те, тенкел ҫиттисем те темӗн те пур кунта. Лидия аппа тума пӗлмен ӗҫ ҫук та пулӗ. Тунсӑхлама, кулянма вӑхӑт ҫук унӑн. Кунсерен вӑл ыттисене хӑйӗн тӗслӗхӗпе вӑй-хӑват кӳрет ҫеҫ мар, чуна тыткӑнлакан, ӑшӑтакан илем те парнелет. Ҫапла, туссем, кирек пурнӑҫри мӗнле пулӑм та икӗ енлӗ теҫҫӗ. Чӑнах та, акӑ тӗслӗхрен пирӗн Федор Артамонов вӑл вара шӑл ыратнине чӑтаймасӑр ҫапла алӑ ӑсти пулса тӑнӑ питӗ илемлӗ композицисем тесе калас килет. Ҫавӑнпа та апла пулсан, анчах та пурпӗрех ман шутпа шӑл ыратнине чӑтса лармалла мар пек туйӑнать мана. Пурпӗрех тухтӑр патне кайса килмеллех. Анчах та алӑ ӑсти енчен те ҫак чун туртӑмӗ пур пулсан, паллах, ӑна та. Кӑтартма пӗлмелле, палӑртма пӗлмелле. Паллах. Но малалла. Тепӗр хут аса илтерер, хисеплӗ хаклӑ паян пушӑхӗн улттӑмӗшӗ эрнекун, паянхи кун мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши, Ксюша? Апла пулсан тархасшӑн паллаштарар. 1918 ҫулта Хусанта чӑваш ӗҫӗсен комиссариатне йӗркеленӗ. 1935 ҫулта Красноармейски районӗн колхозник хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ пичетленсе тухнӑ. Халӗ вӑл ял пурнӑҫӗ ятлӑ. Сӑмах май каласан, ку вӑл пирӗн тӑван тӑрӑхри хаҫат. Чӑнах та тӗрӗссипе калас пулсан, эпӗ вара ял пурнӑҫӗ хаҫата вуласа ӳснӗ. Ҫавӑнпа та маншӑн ку питӗ кӑмӑллӑ пулӑм. Паллах. Сӑмах май каласан, 78 ҫул ҫак хаҫат кӑҫал тултарать. Ҫавӑн пекех 1943 ҫулта «Красная Чувашия» хаҫат Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн бригади Калинин фронтне концертсем кӑтартма тухса кайни ҫинчен пӗлтернӗ. Ертӳҫисем Филипп Лукин тата Герман Лебедев композиторсем пулнӑ. Ну, кунта каллех палӑртса хӑвармалла, апла пулсан Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑл фронтсем тӑрӑх ҫӳренӗ, ӑна ун ҫинчен эпир ҫирӗплетсех калама пултаратпӑр. Вӗсем вӑрҫӑ хирӗнчи салтаксене ҫапла юрӑ кӗвӗпе хавхалантарнӑ чӑнах та. Муркаш районӗнчи Тивӗшре ҫуралнӑ драма актерӗ, Чӑваш АССР тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Нестор Петрович Виноградов ҫуралнӑранпа 111 ҫул ҫитет. Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Кипеккасси ялӗнче критик, прозаик, драматург, гражданпа Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Сергей Васильевич Ялавин ҫуралнӑ. Паян вара Ольга, Захар, Тимофей, Григорий, Даниил, Александр, Иван, Константин, Георгий, Павел хӑйсен менелникӗсем палӑртаҫҫӗ тесе. Ҫавӑн пекех паян кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне палӑртать, вӗсене те эпир саламлатпӑр. Тата ҫавӑн пекех манӑн пӗтӗм хӗрарӑмсене, аннесене, асанне, кукамайсене, хӗр пӗрчисене, пикесене пурне те ҫывхарса килекен уяв ячӗпе. Хамран та кӑшт саламлама май пар тархасшӑн. Тархасшӑн, тархасшӑн. Илемлӗрен те илемлӗ, сӑпайлӑран та сӑпайлӑ, хӗвелтен те ҫутӑ асаннесем, аннесем, аппасем, йӑмӑксем. Эпир сире чун-чӗререн ҫывхарса килекен пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен уявӗпе саламлатпӑр. Сирӗн ҫемьере яланах, ҫемьесем яланах юратупа тулли пулччӑр. Ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ пулӑр тата ҫеҫен хирти чечексем пек яланах илемлӗ пулӑр. Куратӑр-и, каччӑ вӗт-ха вӑл, мӗнле хӗрсен чӗрине ҫавӑрма пултаракан Иван Архипов. Апла пулсан тархасшӑн илемлӗ юрӑ парне йышӑнса илсемӗр. Ырлӑха-ши, хурлӑха-ши, юрату килет. Вӑл ялан телей кӳрет-ши, кам ҫавна пӗлет. Вӑл ялан телей кӳрет-ши, кам ҫавна пӗлет. Юрату сӳнсе лармасть-ши сан хӗрӳ вуту? Юратать-ши, пӑрахмасть-ши яланхи ыйту? Юратать-ши, пӑрахмасть-ши яланхи ыйту? Ырлӑха туссем ӗненӗр, юрату килет. Телейпе ирттерӗр ӗмӗр, кам савма пӗлет. Ырлӑха туссем ӗненӗр, юрату килет. Телейпе ирттерӗр ӗмӗр, кам савма пӗлет. Тен, Турри илсе пырать пуль пӗр сукмак ҫине, малтанах ҫырса хурать пуль кӗнеки ҫине. Малтанах ҫырса хурать пуль кӗнеки ҫине. Ӑнсӑртран пачах пулмасть пуль паллашу тени. Чӑннипех савсан ӗненӗр хушӑва парни. Чӑннипех савсан ӗненӗр хушӑва парни. Ырлӑха туссем ӗненӗр, юрату килет. Телейпе ирттерӗр ӗмӗр. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам, туссем. Тепӗр хут аса илтерер-ха, паян пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗ эрнекун. Вара эпир паян пӗтӗм тӗнчери тухтӑрӑн кунне палӑртатпӑр. Шӑл тухтӑрӗсен кунне палӑртатпӑр. Ҫавӑнпа та пӗтӗм шӑл тухтӑрӗсене эпир паянхи уяв ячӗпе саламлатпӑр. Паллах, чирлекенсем сахалтарах пулччӑр, анчах та шӑлсене пӑхса тӑракансем ытларах пулччӑр. Тӗрӗс. Ну вот Римма Журавлева анчах пирӗн эфирта яланхи ыйту ятлӑ юрӑпа пулчӗ. Вот сӑмах май каласассӑн, яланхи ыйту шӑл ыратнине мӗнле ирттерсе ямалла? Вот Ҫакӑн пирки гороскоп ним те пӑшӑлтатмасть-ши? Вот гороскоп пирки калама пултараймастӑп, анчах та пирӗн пата килнӗ хӑна ман шутпа ҫак ыйту ҫине шӑпах паян хуравлӑ те, анчах та гороскоп паян мӗн пӑшӑлтатнине пӗлмеллех пуль тесе шутлатӑп, ҫавӑнпа та тархасшӑн гороскоппа паллашар. Сурӑхсен паян юлташсемпе тӗл пулма кӑмӑллӑ вӑхӑт. Чей ӗҫсе калаҫса ларни чунри йывӑр шухӑшсене тӗпренех манма пулӑшӗ тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тӗрлӗрен семинарсенче, конференцисенче хутшӑнма ӑнӑҫлӑ кун. Вӑкӑрсем, эсир питӗ илемлӗ те ҫепӗҫ чунлӑ. Калаҫма та питӗ сӑпайлӑ калаҫатӑр. Анчах та чылай ҫын сире ӑшшӑн калаҫнине пула янкӑлти тесе калама пӑхать. Йӗкӗрешсем, эсир пӗтӗм хӑвӑр туйӑмӑрсене хӑвӑрта тытатӑр. Тӑвансемпе те, юлташсемпе те хӑвӑр ҫинчен пачах та каласа памастӑр. Анчах та ҫӑлтӑрсем сире хушӑран та пулин туссемпе чуна уҫса калаҫма сӗнеҫҫӗ. Раксем, эсир йывӑр самантсене шӳтлесе ирттерсе яма хӑнӑхнӑ. Анчах та ҫӑлтӑрсем сире кӑштах та пулин тарӑн шухӑшлӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Ялан кулнипе ҫеҫ мар, ӑслӑ шухӑшсем те палӑртма пӗлмелле. Арӑслансене нумай ӗҫре ӑнӑҫу кӗтет. Йывӑрлӑхсенчен тинех тасалса пӗтетӗр. Паян сире ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ сӗнме пултараҫҫӗ. Ҫак утӑма тӑвиччен тӗплӗн ларса шутлӑр тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Хӗрсем, хӑш-пӗр чухне эсир вӗриленсе кайнине пула хӑвӑра алӑра тытаймастӑр. Ҫакӑншӑн сире час-часах ҫынсем умӗнче те намӑс. Анчах та хӑвӑра пустуях айӑплама кирлӗ мар. Тарасасем, эсир паян хӑрушӑ вӑрттӑнлӑх пӗлме пултаратӑр. Ҫакна пула сирӗн пысӑк йышӑну тӑвас пулать. Ҫак утӑма тунӑ чухне сире ҫӑлтӑрсем хӑвӑрӑн туйӑма шанма сӗнеҫҫӗ. Скорпионсем, ӑнӑҫлӑ пулас тесессӗн сирӗн питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Пӗр-пӗр ӗҫе пуҫӑниччен тӗплӗн ларса шутламалла. Лавккара та васкаса кирлӗ мар япала туянма кирлӗ мар. Ухӑҫӑсем яланах ҫемьерен хакли нимӗн те ҫук тесе шутланӑ. Паянхи кун сире ҫак шухӑш уйрӑмах канӑҫ памасть. Ҫавна пула эсир тахҫантанпах ҫывӑх ҫынсемпе ӑшшӑн калаҫса ларманнине аса илетӗр. Ту качакисем паян хӑйсем валли питӗ ҫывӑх юлташ тупаҫҫӗ. Вӑл сире хавхалантарса ярӗ. Ҫавна кура эсир чылай ҫитӗнӳ тӑватӑр. Ҫитес вӑхӑтра вара сирӗн енчӗк те самаях хулӑмланать. Шыв тӑкансем, паянхи кун сирӗн ырӑ ята пӑсас шухӑшлисем чылайӑн пулаҫҫӗ. Савнӑ ҫынна хӳтӗлесе эсир патшалӑхпа хирӗҫӳне кӗме пултаратӑр. Хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Пулӑсене юлашки вӑхӑтра пурте хӑйсен йывӑрлӑхӗсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Эсир вӗсене итлесе те ывӑнтӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр ҫынсенчен именсе тӑмасӑрах пӑрӑнса кайма тӑрӑшӑр. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам, туссем. Ак ӗнтӗ хӑнапа тӗл пулмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Чӑнах та пирӗн пата кӗтнӗ ирхи хӑна килсе ҫитрӗ. Вӑл шӑл тухтӑрӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Елена Ильинична Федотова. Елена Ильинична, сывлӑх сунатпӑр сире. Пурне те ырӑ ир пултӑр. Чи малтанах ирӗк парсамӑр сире паянхи уяв ячӗпе саламлама. Паллах, сирӗн ӗҫ ҫӑмӑл мар, ҫавӑнпа та сире хӑвӑра та сывлӑх сунатпӑр. Ҫемьере килӗшӳ пултӑр, юрату пултӑр. Ну, тата, паллах, шухӑшланӑ ӗмӗтсем вӗсем яланах сирӗн пурнӑҫланса пыччӑр. Тавтапуҫ. Ну, эпир каларӑмӑр ӗнтӗ, вот шӑл тухтӑрӗ пуласси вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Тата унта хӑюлӑх кирлӗ. Акӑ тӗслӗхрен манран шӑл тухтӑрӗ тен пулмастчӗ те. Мӗншӗн тесен ман ҫав хӑюлӑх текенни вӑл сахалтарах. Ҫавӑнпа та эсир вара мӗншӗн ҫак профессине алла илес терӗр-ха? Мӗнпе тыткӑнларӗ вӑл сире? Ҫавна шухӑшлатӑп та 83-мӗш ҫулсенче питӗ пысӑк тав хамӑн тӑван аппана Ольга Ильиничнӑна. Ҫавӑн чухне мана калать, Лена тет, кӑҫал тет, медицина училищинче тет, шӑл тухтӑрсен уйрӑмӗ пуҫланать тет, уҫӑлать тет, зубоврачебное отделение вӑл вырӑсла калаҫсан. Ҫавна тет кӗрме тӑрӑш-ха тет. Вот хӑй те ун чухне вӑл шӑл техникисен отделенинче уйрӑмӗнче вӗренетчӗ те, вӑл кайнӑ тӑрӑх чӗнчӗ те мана, эп вара хаваспах килӗшрӗм те, тӑрӑшрӑм та кӗртӗмӗр. Пӗр ҫул пӗрле медучилищӗре пӗр ҫул вӗрентӗмӗр. Кайран вара медучилище вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн аслӑ пӗлӳ илес терӗм. Чи малтанах каласа хӑварас килет, паян шӑл тухтӑрӗсен кунӗ. Шӑл тухтӑрӗсем нумай пирӗн эпир, чӑнах, тӗрӗссипе каласан. Паян вӑтам пӗлӳ илекен шӑл тухтӑрӗсен кунӗ. Тата шӑл тухтӑрӗсем пур аслӑ пӗлӳ илнӗ, чылайӑшӗ вӗсем аслӑ пӗлӳ илнисем. Ҫавӑнпа, ну, халӑх хушшинче вӗсене уйрӑлмастпӑр эпир. Пурне те шӑл тухтӑрӗ тетпӗр. Ӗнтӗ уйрӑлса тӑрас пулсан, вӑтам пӗлӳ илекен тухтӑрсем вӗсем районсенче ӗҫлеҫҫӗ вӗсем ытларах, Шупашкар хулинче те пур вӗсем. Вӗсем уйрӑмах терапи отделенинче ӗҫлеҫ вӗсем, пломбӑсем лартаҫ вӗсем. Вӗсем училище вӗренсе пӗтереҫҫӗ. Медицина училищи пӗтернисем. Енчен те вара шӑл лартас пулсан, шӑлсене кӑларма вӗрентес пулсан, хирургсем те пӗр эпир, ортодонтсем пулас пулсан, вӗсен аслӑ пӗлӳ илмелле. Ну, тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, пирӗн чи хӑравҫӑ пациентсем, вӗсем ачасем, эпир каларӑмӑр ӗнтӗ. Вот, паллах, ачасене ашшӗ-амӑшӗн шӑл тухтӑрӗ патне илсе кайиччен мӗнлерех пулмалла, мӗнле каласа ӑнлантармалла вӗсене шӑл тухтӑрӗсенчен чылай чухне хӑраппӑр вӗт-ха. Ой, ачасем ҫинчен калас пулсан ман каламалли питӗ нумай. Вӗҫӗ-хӗррисӗр. Апла пулсассӑн итлетпӗр сире, Елена Ильинична. Ай, ҫак паянхи телекуравҫӑсем мана итлеҫ пулсан, кӗскен-кӗскен кӑна ҫавӑн пек сӗнӳсем ман парас килет вӗсене. Пӗчӗк ачасен малти икӗ шӑлӗ тухсанах, уйрӑмах вӗсем малтан аялти икӗ шӑл тухаҫҫӗ, ҫавӑн чухнех шӑл тасатма вӗренме пуҫламалла. Халь аптекӑра силиконовый щеткӑсем те пӳрне ҫине тӑхӑнтартмалла. Ҫасене ачасене икӗ шӑл тухнӑ хыҫҫӑн тасатма пуҫламалла. Кайран ача пӗртак ӳсет, вӑл кашӑк тытма вӗренет. Кашӑк тытма вӗренсен вара вӑл уже шӑл щеткине те тытма вӗренет. Вара пастӑсӑр ҫак шӑл щеткипе тасатма пуҫлатпӑр. Кайран вара пӗртак сурма вӗренсе хӑнӑхса ҫитсен ача пысӑкланать вӗт. Ҫавӑн чухне вара эпир уже шӑл пастипе тасатма пуҫлатпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. Ну, эп пӗлнӗ тӑрӑх, эсир, Елена Ильинична, пӗчӗк ачасене хӑнӑхтарма чи малтанах эсир халӗ паллӑсем, алӑ ҫине пилӗк паллӑсем, лайӑх, хӑйсене лайӑх тытакан ачасене хавхалантарма та пӗлетӗр. Чи малтанах каласшӑнччӗ, ҫак ачасем шӑл тухтӑр патне килме ан хӑраччӑр тесен, вӗсене мӗн пӗчӗкренех килтен хӑнӑхтарса пымалла. Ашшӗ-амӑшӗсен Пӗчӗк хӗр ачасем уйрӑмах вӗсем, ачасем пӗр-пӗринпе выляма юратаҫ вӗсем, тухтӑрла выляма юратаҫ. Ҫавӑн чухне пуканелепе, ҫавӑн чухнех пуканесене шӑл тасатмалла, шӑл сиплеме уже вӗренеҫҫӗ вӗсем пӗр-пӗринпе. Кайран вара шӑл тухтӑр патне кайнӑ чухне укол тӑватпӑр тесе калама кирлӗ мар. Ашшӗ-амӑшӗсен шӑл тухтӑр патне килнӗ чухне сирӗн тивӗҫ шӑл тухтӑр патне ачана илсе ҫитересси. Ыттине вара эпир хамӑрах выляпӑр, калаҫапӑр вӗсене. Пӗрремӗш кун хӑранакан ачасен тен шывпа кӑна сӗрсе ярапӑр. Уколсене тунӑ чухне те эпир вӗсене, вӗсем йӗпписене курмаҫҫӗ, эпир ватта витӗр. Кӑшт кӑна сисмесӗр кайра пӗр эпӗр эпӗр вӗне шӑнтмалли шыв те пӗр ҫам пек пӗртак юмахла калаҫса илӗпӗр те ачасем сисмеҫ те вӗсем хӑнӑхса каҫҫӗ каран тухтӑра шанаҫҫӗ те вара сиплеме пуҫлапӑр. Сипленме пуҫласан ачасем чи пӗрремӗш хут шӑла сипленнӗ чухне ачасене вӗсене хӑратмалла мар. Вара ҫав пӗрремӗш хут хӑратни вӗсен ҫав ӗмӗрех ҫав пуҫра асра юлать. Ҫавӑн кайран вара сипленӗ хыҫҫӑн ачасене кӑмӑл тумалла, манса каймалла мар. Эпир хамӑн ӗҫре ачасене лайӑх сипленӗ хыҫҫӑн алӑ ҫине ҫакӑн пек хӗрлӗ стерженьпе пилӗк паллӑ лартса ярап та. Ҫавна вара ачисем ҫуса та ямаҫҫӗ. Киле кайсан ҫана ашшӗ-амӑшне те, асаннесене те кӑтартаҫ вара вӗсем савӑнаҫҫӗ, хавхаланаҫ. Тата унсӑр пуҫсӑр эпир пӗртак ачасене теттесем, пӗртак кӑмӑл ҫӗклемелли пама хӑтланӑпӑр. Эпир разукрашкӑсем те пӗр хӑй вырӑсла калаҫсем. Килнӗ чухне ачисем тата тепӗр чухне ашшӗ-амӑшӗсем пӗрле пӗрле килеҫҫӗ, ӗҫ хыҫҫӑн килеҫҫӗ, ачасене килте хӑварма ҫук. Ҫавӑн чухне вара ачасене пӗр тӳрех ҫавӑн чухнех эп хӑнӑхтарма тӑрӑшап. Амӑшӗ ман патра сипленет, ача вӑл амӑшӗ умӗнче лармалла мар, эп вӗсене карандашсем лартса парап та, разукрашка парап та, вӗсем вара ӳкерме пуҫлаҫ, хӑйсем ӗҫли пулаҫ вӗсем. Каран амӑшӗ сиплесе пӗтернӗ хыҫҫӑн ак вара киле кайма вӑхӑт ҫитет, разукрашкӑсене пӗрлех парса вӗсене. Вара киле илсе кайӗҫ вӗсем асӑнмалӑх. Елена Ильична, хамӑн ачасем пирки калас пулсан, мӗн пӗчӗкрен ман ачасем пӗр тухтӑр, пӗр шӑл тухтӑр патне хӑнӑхнӑ. Ҫапла. Ялан пӗр тухтӑр патне ҫеҫ ҫӳреҫҫӗ. Хӑнӑхаҫ ҫапла, ха, пӗр хӑнӑхаҫ. Урӑххи патне каймастпӑр теҫҫӗ. Вот ҫак япала пур пуль тесе шутлап, ҫапла. Каран ӳсеҫ те вӗсем. Кҫан панчах лечит. Мала сипленешӗн. Эпир каран 18 ҫула ҫитсен, 18 ҫула ҫитиччен ачасем ачасен тухтӑрӗ панче сипленеҫҫӗ. Пысӑкрах пулсан вара уже пысӑкрах постоянный шӑлсем те пӗреп, вара аслӑрах тухтӑрсем патне уже сипленме каяҫҫӗ малалла. Хай варман тата тепӗр ыйту. Эсир хӑвӑр пӗчӗк чух шӑл тухтӑрсенче хӑранӑ-и? Хӑранӑ, тӗрӗссипе каласан. Ай, пӗрремӗш ҫулланне илсе карӗ те кӑлармалла пулнӑччӗ. Пӗр ҫаврӑм макӑрмасӑр тухтӑр патне те кӗреймерӗм. Каран кӑларнӑ пулин те ҫавах кайнӑ ҫӳренӗ. Анне ун чухне илсе кайчӗ республиканский стоматологический поликлиника те пӗр республика стоматологи поликлиникинче. Ага, вот. Ачалӑхсам аса илсе юлаҫҫӗ. Вот, ҫамрӑк лайӑх. Ман кӑштах ҫав шӑл ялта пурӑнакан ҫынсем, хуларисем те ҫав рубль бумсене магазинсене кӗреҫ те эп те хав ҫав магазинсене ҫӳркелеп тепӗр чухне. Зубной пастӑсем выбиратваҫ, мӗнле мастисене уйӑрма пӗлмеҫ. Вот эпӗ те шӑпасене мӗншӗн тесессӗн вот ҫак шӑл пастисем вӗсем вӗт-ха тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Пӗрисем фторпа, теприсем фторсӑр тата та халӗ тем тӗрлӗ ҫутатаканнисем тата чӑнах та тем тӗрлӗ. Ой, унта калас пулсан каласа та пӗтерме ҫук. Вот ҫавӑнпа та мӗнле шӑл пастипе ытларах усӑ курмалла-ха? Ачасене пуҫлас пулсан ачасен ҫуралсанах виҫӗ ҫула ҫитиччен ҫак возрастной категори те пӗрепӗр ҫавӑн ҫинче ҫырса хурни пур тюбикӗ ҫинче. Ҫавсене вуласа пӑхас пулать. Ҫуралсанах виҫӗ ҫула ҫитиччен, виҫҫӗпе улттӑччен, кара улттӑпа вуниккӗччен, вуниккӗрен 12 старший детей, аслӑрах ҫам пек. Ачасен пастисем вӗсене тутлӑрах имҫамсем пӗртак хушса параҫҫӗ ҫасемпе. Ачасен шӑлтасатас кӑмӑлӗ ҫӗкленет вара. Вот. Тата ҫакна калас килет, пирӗн хамӑр тӑван республикӑра уйрӑмах кариес мӗншӗн пулать вӑл? Кариес вӑл фтор ҫитмест, фтор микроэлемент тепре пӗр хӑй. Ун пӗрре ҫурӑ миллиграмм на литр те пӗр ҫав пек норма пулмалла. Но хӑш-пӗр районсенче сахал вӑл, хӑш-пӗр районсенче нумай. Ҫав фторе ҫитмен чухне чылай чухне кариес пулать. Ытларах чухне та ҫак хӑш-пӗр районсем пур пирӗн ак хамӑр республикӑра Хӗрлӗ Чутай районӗнче, Вӑрмар районӗнче тата Шупашкар районӗнче ҫак Вӑрманкас тӑрӑхӗнче ҫанта фтор ҫак нормӑран кӑштах ирттерет. Вара ҫав тӑрӑхра пурӑнакансен шӑл тасатнӑ чухне фторлӑ зубной шӑл пастисемпе тасатма кирлӗ мар. Вӗсен фторӗ вӗсен шывпа пӗрлех ҫителӗклӗ килеҫҫӗ. Тата калас килет, шӑл пастисем вӗсем хӑш-пӗр сӑмахӗсене вырӑсларах та каламалла пулать, наверное, халӑха ӑнлантармалла. Гигиенические зубные пасты те пӗр лечебно-профилактические. Гигиеническисем вӗсем тасатаҫҫӗ анчах механический аккум пек. Вӗсен сиплӗ эффекчӗ ҫуккӑ. Лечебно-профилактическисем вара вӗсем ак кун чух тем чухлӗ вӗсем. Вот. Вара деснасам чирлеҫ пулсан ӗнтӗ, юн кӑштах шӑл тымарӗсенче юхать пулсан, ун чухне ӗнтӗ тӑварлӑрах шӑл пастисемпе, курӑк сиплев кӗрекен зубна пастисемпе тасатмалла. Енчен шын ҫыннӑн шӑлӗ питӗ сывӑ пулсан, хитре, пӗр хӑвӑлсем те кариес ҫук чухне, ун чухне вара шуратакан пастӑсемпе те усӑ курма юрать. Елена Ильинична, шӑл пастисем ҫинчен калаҫрӑмӑр пулсан, щеткисем ҫинчен те калаҫмалла. Щеткисем виҫӗ тӗслӗ пулаҫҫӗ вӗсем. Ачасен те пур, аслисен те пур. Вӗсен ҫак ӗҫлекен вырӑн щеткин те тӗслӗрен вӗсем. Вара, Ачаран пуҫласа. Ачасенчен пуҫласан ӗнтӗ вӗсем ытлашши хытӑ пулмаҫҫӗ вӗсем. Ҫемҫерех пулаҫҫӗ. Ачасен щеткисем пӗчӗкке илемлӗ, кӑмӑл ҫӗклемелле аврисем те вӗсен алла тытма меллӗ. Пысӑкраххисем тӑрсан вӗсен аврисем раснарах, но чи кирли вӑл ҫак ӗҫлекен щеткин те тӗппӗр ӗнтӗ. Ага, вот ҫакӑнта халь ыйту ҫуралчӗ, Елена Ильинична. Аслӑ ҫынсен шӑл тасатмалли щетка ҫемҫе пулмалла е хытӑрах пулмалла? Ӑна шутламалла, ӑна ытларах чухне тухтӑрпа калаҫмалла. Енчен те деснасам питӗ шӑл тымарӗсем юн тухать пулсан, питӗ малтан калас килет. Если айӑп пулсан, яланах ҫулталӑкра икӗ раз шӑл тухтӑрӗ патне канашу ыйтма килсе каймалла. Вӑл пирӗн тӳлевсӗр медицина, эпир тӳлевсӗр параппӑр, калаҫаппӑр, ӑнлантараппӑр вӑлсам. Ҫырӑнса кӑна килмелле тухтӑр патне. Консультацине тӳлевлӗ пулсан ӑна консультацине тӳлевсӗрех параппӑр эпир. Кайран килсен ҫак мӗн ҫинчен ыйтасшӑн? Хытӑ е ҫемҫе пулмалла. Хытӑ е ҫемҫе. Ҫак вара вӗсем чи ҫемҫисем вӗсем ҫак шӑлсем шӑл тунисенчен юхнӑ чухне ҫемҫисемпе усӑ куратпӑр. Чылай чухне пурин те шӑлӗсем аван пулсан вара вӑтам жесткость тепӗр хытти вӑл ҫав вӑтамрах пулмалла. Тепӗр ҫынсен питӗ хытӑ ҫав шӑл чулӗсем пуҫтарӑнса пыраҫҫӗ шӑлсем ҫинче тепӗр чухне хай теприсем тата сигарета та турткалама юратаҫҫӗ. Вӗсене ним те тӑваймастӑн. Кам питӗ ҫав Каспий капкасенчисен пек специсем юратаҫҫӗ, шӑлисем ҫинче налютсем лараҫ, тата теприсем канма кайса килеҫ те минераллӑ шывсем ҫинче вара вӗсем налютсем лараҫ, ҫавсене ҫавӑн пеккисене кӑштпах хытӑрах щетка пӑртак усӑ курсан та юрать. Вӗсем только тӗрӗслес пулать. Ӑнланмалла. Но эпир тата та калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр-ха. Чӑнах та Елена Ильинична питӗ, питӗ интереслӗ каласа парать пире. Чӑнах та ҫӑвар карса ҫисе лара пурӑнсан сӗнӳ канашсем чӑнах та. Но тата та кӑсӑкли те интересли кӗтет-ха пире. Ҫавӑнпа та халӗ унччен илемлӗ юрӑ итлесе киленетпӗр. Эпир вара тепӗр хутчен аса килетпӗр. Паян пирӗн студи хӑни, ирхи хӑна, шӑл тухтӑрӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Елена Ильинична Федотова пирӗнпе пӗрлех пулать. Ҫапла. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, Ан васка терен, эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечеке татрӑм, ҫӑтмахлипе кӑшнере. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен, эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен, эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен, эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен, эс мана. Тепӗр хут туссем аса илтеретпӗр пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Елена Ильинична Федотова. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Тепӗр хутчен чӑнах та Елена Ильинична эпир кунта паян шӑлсене мӗнле пӑхасси ҫинчен калаҫрӑмӑр, палӑртсах хӑвартӑр ӗнтӗ эсир. Кашни ҫыннӑнах ҫулталӑкра икӗ хут шӑл тухтӑрӗ патӗнче пулмалла тесе ҫапла вӗт-ха? Тӗрӗс. Аха. Анчах та шел пулин те, вот пирӗн чылай чухне ялта пурӑнакансем шӑл тухтӑрӗ патне кайма хаклӑ, тӳлевлӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Вара ун пек чухне вӗсем чӑнах та именсе тӑраҫҫӗ шӑл тухтӑрӗ патне кайма. Хӑрамалла мар шӑл тухтӑрӗ патне кайма. Ытти тухтӑрсем патне кайнӑ пекех хӑрамалла мар килмелле, тӗрӗслемелле. Калас килет, вӑл чӗре тухтӑрӗ вӑл пӗр чӗрене лечить тӑвать, куҫ тухтӑрӗ вӑл икӗ куҫа лечить тӑвать, сиплет. Шӑл тухтӑрӗн вара 32 шӑл. Тепӗр чух 32 пулмасан та, сахалтарах пулмасан та, но чылайӑшӗ вӑл шӑлсем ҫӑварта пур. Ҫавӑнпа та паян пӗр шӑлӗ ыратсан, ыран тепри ыратма пултарать. Куна халь сиплесе пӗтерсен тепӗр ҫур ҫултан тепри ыратма пултарать. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем калас килет, килсех тӑрмалла яланах шӑл тухтӑрӗ патне икӗ хут килмелле, ҫулталӑкне икӗ хут. Икӗ хут тӳлевсӗр ҫа медицина тӳлет вӑл бесплатно ҫа тӳлесе пырать ӑна. Уншӑн тӳлемелле мар. Халӑх килнӗ чухне чӑнах хаклӑ тесе калаҫҫӗ. Ҫакна палӑртса хӑварас килет. Ачасене лечить тумалли терапи сиплемелли уйрӑмра пӗтӗмпех халь нумай пломбӑсем лартатпӑр эпир, световой пломбӑсем те лартатпӑр эпир, вӗсем тӳлевсӗрех лартма пултаратпӑр. Мӗншӗн вӗсем уйрӑлса тӑраҫҫӗ ҫав тӳлевлӗ тӳлевлӗ тӳленисенчен? Эпир тӳлевлӗ лартнӑ ҫӗрте унта импортный ҫирӗпрех пломбӑсем лартатпӑр теспе те хамӑрӑн та начарах мар-ха ӗнтӗ, но пирӗн ҫак хамӑр Раҫҫей пломбисем пур пирӗн световойсем те пур. Вӗсем вӑл Раҫҫей пломбисем пӗртак тӗсӗсемпе уйрӑлсарах тӑраҫҫӗ те ҫавӑнпа хитререх лартас пулсан ҫавӑнпа ҫирӗпреххисене импортнисене лартатпӑр. Но сиплеме пырас пулсан десна лечить тумалла, шӑл тунисене лечить тумалла. Ӑна укҫасӑрах килме каймалла, никама та вӑйпа укҫалла лечить тумастпӑр. Килӗр, кайӑр, халь тӳлевсӗр отделенисенче те питӗ лайӑх тухтӑрсем ӗҫлеҫҫӗ. Вырӑс вӑтам пӗлӳ илнӗ тухтӑрсем ҫеҫ мар, халь вӑтам пӗлӳ илнӗ тухтӑрсем, зубной врачсем те пур, вӗсем сахалланчӗҫ халь, мӗншӗн тесен чылай аслӑ пӗлӳпе пӗтереҫҫӗ, врач-стоматологсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем чӑнах лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Хамӑр ӗҫленӗ ҫӗрте те, хамӑр ӗҫри ӗҫтешсемпе те курни ӗҫӗсене курса пӗлетӗп эп ҫавна. Ҫапла туссем вӑтанса хӑраса ан тӑрӑр, майсем пур, шӑлсене сиплемелле. Килӗр. Ҫывӑх вырнаҫнӑ поликлиникӑсене кайма пултаратӑр. Районсенче те пур поликлиникӑсем халь. Пур ҫӗрте те шӑл тухтӑрӗсем пӗтӗм республикипех саланнӑ. Ман тата тепӗр ыйту, Елена Ильинична. Щеткӑсӑр пуҫсӑр тата мӗнле майсемпе пирӗн шӑлсене пӑхса тӑма майсем пур-ха? Тасатма пулать. Хӑш-пӗр чухне вӗт-ха щетка пур япалана та тасатса кӑлараймасть вӗт-ха вӑл. Тӗрӗс. Нумай ун пеккисем халь щеткӑсӑр пуҫсӑр ҫав флосса те пӗр шӑл хушшине тасатмалли ҫипсем те пур, тата зубочисткӑсем те пур, тата ирригаторсем те пур. Чылай чух халь ӗлӗк питех пухман, халь ачасем ортодонтические брекетсем нумай тӑхӑнаҫҫӗ. Ҫав брекетсем айне ялан тасатнӑ щеткӑсем тасатса ҫилкӗремеҫҫӗ, ҫитереймеҫҫӗ вӗсем. Вӗсем ҫавсемпе валли специальный мӗнсем пур, ёршиксем пур. Ҫав ёршиксемпе тасатмалла. Ҫип шӑл хушши ҫипписемпе мӗнле хӑҫан тасатмалла ыйтать тепӗр чух хамӑн пациентсем те ыйтаҫҫӗ. Кунне пӗре тасатсан юрать, икӗ кунта пӗре. Мӗншӗн тесен ҫак щеткӑсем шӑл хушшине кӗреймеҫ вӗсем. Ҫиппе тасатса ҫаклатса кӑларсан вӗсем вӑхӑтра ҫемҫе налет тепре ҫанта вӑхӑтра кӑларсан карам вӑл вара хытса пымасть те. Ютсем те шӑл тымарӗ ютисем те воспаляться тумастпӑр тепре. Ну вот эсир хӑвӑрах каларӑр, Елена Ильинична, брекетсем пирки палӑртса хӑвартӑр эсир. Вот ҫак брекетсем пирки те кӑштах ыйтса пӗлес килет. Ҫак брекетсене ачасене миҫе ҫултан тӑхӑнтартма юрать-ха? Ӑна еп ортодонтсем лартаҫҫӗ вӑл брекета. Еп ортодонт ӗҫӗпе ӗҫлеместӗп, но ахаль пӗлетӗп, калама пултаратӑп. Ачасен чӗчӗ шӑлӗсем ҫине лартмасть вӗсене. Постоянно шӑлӗсем ҫав тухса ҫитсен, ҫур шӑлӗ ытларах тухсан, вӗсем ҫав 10, 12, 9, 10, 12, 13 ҫулсенче лартаҫҫӗ. Унта кӑна мар, халь эпир аслисем килеҫҫӗ, 30 ҫулта та килеҫҫӗ, 40 ҫулта та килеҫҫӗ. Хитре, лайӑх, ровно шӑлсем кирлӗ теҫҫӗ. Ун чухне те вара халь тӗрлӗ-тӗрлӗ вӗсен устройствисем пур. Лартаҫҫӗ вӗсем, лайӑх тухтӑрсем ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Вара куҫараҫҫӗ, любой, любой возрастра куҫараҫҫӗ вӗсем шӑлӗсене. Хитре. Питӗ кӑмӑллӑ калаҫу паян. Калаҫас пулсан, Вӗҫӗ-хӗррисӗр, чӑнах та. Ну, эпир ҫавӑнпа та Елена Ильиничнӑна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Пирӗн пата паян килме кӑмӑл тунишӗн эпир шансах тӑратпӑр. Елена Ильинична, эсир тата та пирӗн пата килсе, тата та ҫӗнӗлӗхсем пирки, шӑл тухтӑрӗн вӑрттӑнлӑхӗсем пирки каласа парасса эпир шансах тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та чи малтанах ӗнтӗ сире эпир паянхи уявпа тата ҫывхарса килекен мартӑн саккӑрмӑшӗпе Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе сире саламлатпӑр. Тепӗр хутчен сывлӑх пултӑр, телей пултӑр, юрату пултӑр. Эп те каласа хӑварасшӑнччӗ, хамӑн тен кунта хама хам сипленӗ пациентсем те пур кунта, юлташсем те пур, тӑван аппа та мана пӑхать. Хамӑн ӗҫтешсем те кураҫҫӗ хӗрарӑмсене пурне те ҫитес ҫывхаракан хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе саламласа сывлӑх сунатӑп тата шӑлсем ҫирӗп пулччӑр тесе калатӑп. Ҫапла пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑр. Но хисеплӗ телекуравҫӑсем Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм пулчӗ. Ӑна ертсе пыраканӗсем Иван Архипов, Ксения Алексина. Эпир вара сирӗнпеле тепӗр ытлари кунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Канмалли кунсене савӑк кӑмӑлпа ирттерӗр, чипер юлӑр. Ҫӗр киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатеҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар.